Alhamdulillah sehat. Sudah makan kita kudu dandan. Kenalin nih ayah dia yang punya julukan Pangeran Pandan. Punya tanah ditanemin sawi, badan basah bisa didangkur. Belum sempurna ada Betawi kalau kagak bisa beli bubur. Ayo, coba. Dia baru kembangan ya, abang punya kembangan coba, nanti pengen lihat. Bang, ibarat kate ikan bawal ada di kali, abang jual tempat saya beli. Musuh kagak pernah dicari, tapi kalau depan mata pantangan buat Pak Menteri lari. Bintang berawan-awan 1001, hitungin berapa banyak abang punya jagoan, jagoan Pak Menteri yang bakal menghadapi. Mana pengen lihat, Bang? Mana? Ini Bang. Cacingan di bawah. Bang, ulang roy jangan dihitung, baca lawi kudu pelan-pelan. Aye malu ame arwah abang hitung, kalau anak Betawi kagak sengaja main pukulan. Oh, Pak, ambil lihat. Yo. Udah gitu dong. Udah gini, ntar abang nyontek. Tadi kembang Bang, sekarang posisinya gimana kalau kita adu Bang? Adu, kalau abang bisa jatuhin, aneh punya jawara silakan deh, abang beromongan silakan masuk. Mana? Mana jagoannya Bang? Berantem, berantem, berantem. Nih, Gue Bang jawabannya Bang. Lu jagoannya. Iya Bang. Bang, Mat Buyung gue punya nama. Tinggalnya aja di pinggir sawah. Lo sini jam aja kaya. Lama-lama pala lo kebelah gue. Bang, tok ame-ame belalang pupuk-pupuk. Tepok biar ame nih jawara pengen diadu. Orang tua disuruh. Mata potong nih. Kasihan dia. Mana lagi jagoannya Bang? Kalau jadi bakal balik gue. Emang masalah silat tuh bukannya sombong apa kita kabur. Gua kalau tidur di atas pohon Bang. Oh, sakti. Bukan, habis ya. Gua gembel. Bang, apa Bang? Asal lu tahu aja, di kota tua gua udah lama. Panas-panasan, hujan-hujanan. Oh, Bang dari ilmu. Bukan. Habis ya. Ojek kayu. Ya. Pesan muka lo kayak recehan. Bang, si Pitung sama Aisyah. Belinya di Lu di sini jangan bikin saya. Kalian nih gue punya kampung. Oh, jadi lu yang kampung. Gue yang punya kampung, Bang. Bang jalan-jalan ke Jatinegara, pulangnya beli tape. Cakep. Baju lu boleh baju jawara, tapi saya yang belinya pakai duit KJP. Kenapa? Iya. Bang, jangan takut ame serdadu, senjatanya cuma belati. Ini hari juga pengen dadu, kita buktiin sampai bakal mati. Ya lu pengen bukti? Gue pengen bukti, Bang. Baik ada, Bang. Bang, cuman bisa pesan sama anak Betawi. Silaturahmi bukan cuma lebaran, kalau perlu tiap hari saudara. Artinya apa? Ini hari kalau menang gak jadi ukuran, yang penting ini hari kita jalin tali saudara. Oh, Bang, Bang, ya. Damai aja, damai, damai. Malu banyak orang. Oh iya. Bohongin gua lah, Bang. Kata lo kemarin Pak Menteri ngomongin. Bayar lo. Pulang. Maju. Bang, ayo kalah. Apa? Belum ngopi. Bang. Bambu hijau dibikin gale, anak sawangan mati ditusuk. Ternyata jago abang udah kalah. Apa ayam sama menteri udah boleh masuk? Baik deh, Bang, aneh cuma bisa pesen mangga, bukan sembarang mangga. Mangga satu dibelah lima. Nih kita bangga, bukan sembarang bangga. Pejabat kayak bapak ini yang bakalan kita terima. Alat wasalam, silakan, Bang. Musik.